loimos gar, diapzoradia noias, poloi gemalon, eper, getu perikegimenu, tutut pneumatus, toiadetis discrasia kaitrope. Jautemen gar, zoion loimos, καθώς ζωιά έστιν, εκείνε δε ανθρώπων, καθώ άνθρωπο ιέσιν. Salve, cara, jam dudum te non vidi. Salve, sis. Domi me teneo tempum jam mensem, secuti omnes. Puf, Oculum facere possumus contra pestilentiam. Ipsi medicem nescium quo pacto tantae calamitatis subveniam. hoc me angit. Dum tassat obsonatum exire licet. Te vero valere gaudio, quam velem te ampli. Et ego. Anum infast. Execrabilem morbum. Salve tu quoque. Saluta amicam meam. Salve, cui ses mamma? Es Deus Cupido, non evides ella las esse? Minime, Non es Cupido. non est. Icarus est. Cui ses Icarus mamma? Non dum fabulami cari te doquid mamma. Icarus es... Icarus dedrali filius est. Minor rex, iratus cepit ambos. Icarum dedraliumque, qui filium magicum confecerat, et Ariadnae dedrat. Escine quae Ariadnae sit? Ita Ariadna filia minois postquam Theseus Monotaurum necavit, Eum juvetat excedendum, elabirietho philum Ariadnae magicum usum. am fabulam tibi multis narravi. Et valdes tibi platus. Itaque minor rex, predalum una confilio eius, Icaro, in labyrinthum includi, iusit, ut eos puniret pro auxilio, quod Teseo dederum. Verum pater et filius mirabili modu in labyrintho fugerunt. Cómodo. Cómodo. Narra qua eso, ipso ignoro. Dedalus in labyrintho inclusus cum filio suo intramuros errabat, nec exitu invenire poteram. Et si ipse labyrinthum aedificaverat. Quoniam igiturraleae viae clausa erant, ille vir audax per aeree fugere constituit. Hoc dixit filio suo, Minos, qui terra marico imperat, Dominus aeris non est, per aera ique volabimus. Nemo nos volantes persecui potert. Ego quidem cupidus sum volandi, inquit Icarus, sed alae necessaria sunt ad volandum, neque volare possumus, homines sumus, non aves. Et Daedalus alas conficere possum, quam opus aut facile est. Ecce omnia aveo qua necessaria sunt ad hoc opus, penas, ceram, ignem, igne ceram moliam, cera moli penas iungam, et in lacertis fingam. Et quid factum est? Perge narrare. Dedalus igitur arte mirabilis sibi, et filio suo alas ingentes confecit spenis, quasquera iuncit, et in lacertis fixit, postquam finem operis fecit, inquit, aves quidem non somus, sed aves imitabimur in volando. Icarus studiosus volandi, alas, ut illuc movit. Nec se supra humum levare potuit, Daedalus se alis levabit, et, nixi alas recte moves, inquit, volare non potes, imitare me, aut difficilis est ars volandi. Move alas, sursum deorsum, hoc modo. Vide, pater filium sum artem volandi doquit, tanquam avis pulos suos. Et tum, quid factum est, e volaverunne in labyrintho? Tum, puerum musculatus, parati sumus ad volandum, inquit, sed prius hoc demoneo.
vola pos me, in medio aere, inter caelum et terram, nam si infimo aere prope mare volabis, penae humidae fient. Sin volabis in sumo aere prope caelum, ignis solis ceram moliet, atque penas uret. Noli nimis audas essim volando. Cautus est mi fili, jam sequere me. Carcerem nostrum effugimus, liberi sumus. Aec verba, locutus Daedalus cum filios sursum, el laberinzo evolabit. Miram fabulam pulcram, utinam nos volare possemus. Non donat finem fabula perveni. Quid tum accidit? Factum est, id quod neces erat accidere. Statim puer, Cupidus solem propius aspiciendi, quam pater eum monuerat, in sumum caelum ascendit. Eu! Quid tum accidit vestra sententia? Ignis sodis propinci ceram, Qua penae iuncta et fixa erant, molibit et penas usi. Recte. Recte. Puer territus, lacertos nudos, quatiens, in mare cecidit, ac mersus est, neque pater rei auxilium ferre potuit. Ecce fabula de puero temerario qui libertatem quaerens mortem invenit. Recte. Recte! Recte. Didicistine aliquid e fabula? Ea maris aegai pars in qua Icarus mersus est a nomine eius mare Icarium appellatur, item insula Graeca propinqua in cuius litore corpus pueri inventum est Icaria vocatur. quam lector istas fabulas graecas audiendo? Non modo quod ipsae per se pulcherre mae esse mei videntur, sed etiam, quia exitus fabularum, homines temerarios optime monent. Talis animes hominum natura, et quis maxime poerorum, non solo denectandi causa, verum etiam monendi causa narratur fabula de filio Dedali, nam quod illi puero accidit, idem omni puero accidere poterit. Nisi patris suo paret, Vel matri suae. Trorsus, noli Icarum militario infurit. Semper cautus esto. Fortasse et nos ex hac fabula aliquid discere possumus. Ita, nos homines non aves esse, quod natura sumus oportet simus. Etiam, aec vero pestilentia nos monui, Homines natura fragiles esse, et vitam nostram pendere de fragilissimu filo, neque de filo magico uterat illut quod ad Daedalo confectum erat. quod non rumpi poterat. Homoion einaitei acrai, hei dienekos takimata pros resetai. Hede gestike kai periauten koimisetai tap flegmenanta tugidatos. Atigesego, jotituto moisinebe. Umenun aleutigesego, jotituto moi simbebecotos alipos diatelo. Ute hipoparontos thrawómenos, ute epion fobúmenos. Simbena y mengar, toto iuto pantie dinato, alipos de upas epitutoi andietelese. Diatiu nekeino malonatigema, etuto eutigema. Leis de holos atigema anthropu, ho ucestin apoteuma tes fiseus tu anthropu, apoteuma de tes fiseos tu anthropu eine idokeisoi, homen para tu bulema tes fiseos autu esti. Tiun, to bulema me mathecas, me tiun tos imbebecos tuto colieis edicaion einai, megalopsichon, sofrona, enfrona, aproptoton, adiapseuston, aidemona, eleutheron, talla, jonsimparonton, gefisis, getuanthropu, apegeita idia? Memnes olipon, epipantos tu eis lipen, se proagomenu tuto y chrestai toi dogmati. Jotituto atigema, alatoferein autogenaios eutigema.
sin, quod mir sin, quod nos getunos tuos sin, exactiem sum numeri. Quod sumus prestatori, quod carorum sum, quod nos nascimur et morum, repuli finis pues luego mis fueras que te pues luego este por el placer, por tras lo que he hecho, mis ojos tienen su por el progreso, nos vemos a cruzar, y todas que me dejaron, los